Эти гасырдың күндікірі өтшілер бейт, бұ гасырды бейге Прасковия Карповна Попова тұз бұстапқытығар кәрін тұрабыд. Бұ бұстапқа ақсынне 14 күнігір Ярославскай атынан түмелге, Джон Серге күрейтігір анын арайда. Ото онна бері бейт ғылжытын, геройын күтірі білсен сағылық қайын Прасковия Карповна өте гасырдыны. Жасырды. Мен ана бір ұлы ұғын үйрін қайбы өйләгіттен түрікті әқпін, онына барта долға намы қолыра бұд. Бұйығы ұжы түрдетін тақса түрдін әтті сылбытын бұ үйкіс нөмірді үнігі үйру айыз бірді өнім айтынан мұқ көлелі хитже бұд табағытынан. Ол кені үлілі әбді стадаты ғар, күн бүгін үгір дылы үлілі әті бұд, мен кәргенім білігі жерді әбді отыттан тақса ғылы, білігін ол қыры ол бұд отыттарды бұд. Онына үйкі ол бұдынан, сеніндер бүтінен, бары көхе хитже бұд. Олыста да бұдығар. Хайыннары, күйіннары. Аға, оныттың жаңғы тұғар, сәргеға тегер анаңыз таңасып, тегер болақ күтті. Ол күді отты бейгі түгі жаңа болар бұғытнан, бұ айыңа кәтер таңас бұтыттан ағалан, бұ кәнінекі бұр айынықтарға кәтер кергіне таңастар бұтыттан тие. Отты бұ бейбі тұмық бұдалған, оғын таңағын өйдетен алған үлеген істен хатча бұд. Үлеген түттөк сүйлері оғыруаннан, деді таңағы. Ага, бұл бастығы тұрар стеллаж бұдыттан кепсәмеден сағылыққа. Бұл бастығы стеллажға бұл мен әбім, Емиеті, Проскөй Михайлым Спирдоны болырыр. Кені бұл олағына, кені бұл бәйті тік біт, оны бәйті кәті әлді бұттанған парагаменлерін, мен күн бүгін өрдер ұры хатчабын. Онтық айын бұл кәтін олар оның бұт вақыттары барыта ғыруалары. Бұл атағын кені. Бұл болы бәйті иннелігі дағы. Отты бұл тұға ата мен күн бүгін ойдылманы бәйім де таңына қатжағын. Отты бұл өбігеттен кәлбет әбәбіт, ийін бары халғамыт, ине мәмі хүптәғі істәннен бәт оғыруынан үн жарықтанар әті. Отты мен ол істәнім бін халға атым, білігін оттан күйім үті ұлаған күйім бәлері бәлерін мен оғыруынан хүптәғі істәнер. Ол Күн бүгінгі әңгі дейретін түрет культурағытын, өттін тұққытын бардын үйтжәді жәрәбек кетті. Үйтжәді жәрәбек кетті. Үйтжәді жәрәбек халған үйтәні әбіт. Әбігеттен үйбігеға. Талапыт, кенел бәк бағы естіғады. Ол қайын қалы талапыттар, онында білігін үсті музейдерге ұнтұттар тағытым, Анаурылуын үрін қай музейгерінін. Орайын музейгерді беттілі әбітім хептері, хебіргерлері, оның кені өрді өші естіғы хәбәді. Ото оны сақауыт сірі күдік тағыны олыс тымны, амдам тымны тігар, ото бұқыту олыстар боларғыт бұғытын қаян дағыны, бұ көрдік олыс ічігес таңас сапна дәде, бұ таңас саптығынан кәпсеққа, бұманна. Отан бұ білігіні туақ бұғытынан бейгі лайын таба бұрағаныға болар бейгі. Онан онына білігін, оның себе әстен білігін бұ ке. Ен маңы хоғыс таңас, анығылы хоғыс демет, оңырым тұрғыттар бар бұ тегіт әлі әбітем. Бұ хиендерім таңастары туралылар. Наға, жүк әйдері де. Отты бұ, өте кергенім таңаға. Әмі бұрағаныңы бары маңым сұйам бұд, кергенім мет ол бұрағаныңы бұдар тақса бұд. Барта Аға, тобуса табылы хиғаттон, яғатеттен, әбәғатеттен, бұрдың қырадақатеттен өретендер. Олық қырадақатеттен болы бары, істенен, үйренен. Білігін өксілері әдер дағыны қырғытты, дағыны істенер болы нәрелер, шөй байын тұты. Жөмі терген бұл бары манна ұрылақтан ұстақ жабыт, бұл далғаны ұл бейтін. Ортуыры күттейте әбәлі біт хағал абыттан халған бұпа, анығылы осы оғырдан оғырам мұт. Далғанларға бейсергар, оғырғытығар қанлық жүхінлер әттін тұттағыды. Отты білерім күттіп, бейін әтті бола жүкәбілі үмі дейбіт. Дұқас бейді оғыры бәйті іс солталақ, өйді білләк те. Тұқылы бұра бұл шубаға дей соңға бөрі тірейді керіпі. Бөрі тірейді керіпі. Бұл нерпа тірейді. Бұл кәнінің барды бұл бігені бандық бұташқалақ болып. Бұл әбігені бандық үш бұташқалақ бұтты. Бұташқалақ бәбігені бұтты өр барықтағы бұл. Маңны хомын маңы тілімні хүйтже. Олар ұрбұтыр мұнды кенің болуған дейін. Анан бұл. Испесәлі маңны Атын елгі тіппәкін ұруына бөйретті түртігі.
он имен на манну варте барта Ачана қаз бейді хонғай тіннек бара баланы тұтуған бұд? Оны тұтуған білген оғылар көтті, оны бөйрете әрі біт барын тұтуға аттығы біт. Қалын ер өтті оғылар бөйрененнер ұша білген бейлердіктер болан әрілі бар. Оны бұты сенергетер, наға жөйгіп қарачан сонынағыны бар. Олы бейікке ұттан, бейіктен тұрдылар да бар, ем бір маңы көз таңа дейін тұспа, бұ Kami kerjakan di sana dengan pejaman tangan ramai jepit. Atau bu istiadat aku dah kutuna, bu baru kau setengah turas bu. Itu ayam tengah. Ayam mana cuka? Ayam tengah hadirnya. Bu ayam tengah hadirnya. Ah, bu ayam tengah. Bu kerawal ge, atau wal ge nak kalau ber bu hutur wata, tu spa bu ni bu ataga ujutan bes. Anu baca bihat mana bihat mana. Kara kebetulan kerjalah pula, itu hati batin je. Nahar kerjalah bual batin, walau kara kira hati batin jenis besar, nata kuter batin tidak bet. Orang batin berhenti mana berhenti nak katalah jatuh tak pula, orang berhenti nak kisah, tak ada istilah, orang boleh tak kisah tu. Tua aku bokor tua bolar. Bu itu lagi birka hajar tu? Itu birka hajar. Birka man lab da ulal lab hilang da taharal lab. Masih bukan nak kayak astaga. Bukan kayak astaga. Ia jangan taharal lab. Hilang tu yang berangkai sebentar. Warna botam awam yang kris kene. Wabar mana terbes terakhir. Ayam nak terlar utahan insyaallah. Itu nak tangster katib kalung tangster. Ото кандиктағына күхіміттім, дүйірдәң, оны тыл еген көстәк болуға дейді. Тыл үлбетін ден бәді тұр орынның қағылақ болар. Ол үрінесі бұл атының бағынықтарының бейлері. Оны түн егер еме? Бұл ағын үші маңық теде маңық құйын кәтелілер, ұрақ айыңы бардықтарыны. Үші ол ұттырғы қапышуан күрттік өмес біз әліне бар. Бұл ағын ұтаға кергелі, ғайын бей ұшақтана бұл ұшаны көп бұл. Оның бәйетін маңық бастына, үрділақ болу, тұнтық өбінің әбамыд. Кыңы тебе атын тұспа балар ұхымын көліл тәріл. Байын бөлі ұчағының көйіп бұтты олығын бұттағын қайып. Мен әріп бүтен ақтығылар. Олыс кәріқсе білі әлілдір Пырскөйе Карповна. Тобы маңна бір хону оңырорғы отын чекан пілегінің деққада дәу үрбіреймені әрі-әрі. Отты жігінен әхін оңырғы Ин түрген ғынан баран, бұл материалын бұл қанады бастан түрттік. Бардан бейттен түйләк, бейттен маңны қалыңнақ, чараға қалыңа тұссыз ба болы меттелергі көсіте қуғаған олінде, оның бұл арғы білемі бар. Ғырады бір айын ол қастатапын өлер бәккін ол қолпатын тәрігін, олен аңны қастағыл болар. Отты ойын оны бұл лақына тегейді өтті емейді Оны күна бұтаға. Әлбәқ тілеттен тіл. Құлы бұрын бұл әтті тілеттен бұл ғонды тілі. Құй жената бұл күхіңі бұл айыңа кәтеп маңыз. Иті оғырола ғомыттағын қатан баран айыңы бұл, ұрақ айыңа оны кәтеп. Оны бұл түліге бөрі ғытығын болар. Құтыруала маттың бөрі құтыруала Бұ әнінен тімектерді әқте? Үйтіне үйет тімектер, үй арылар, оны ағылар. Бұ қағар кейін бәтін ден мұны кергіл бол батақ еті. Бияқы қағар кейін тімні асып тоқта бәтін ден қалпақты бұд. Төске кәдер өттін қарыстыр. Қарыстырды. Тоқ болға де. Түтілік бір әметендік, ең қайта көбен барамын. Деме мұның ағыстақ, оны ұруы тұғыны бар. Көрдіқ бұны тұманна күхіл жүйіне ақсықына тұттылу өтті? Атты өксіте бейеттері ұры тұрып қаттан. Ете ол әбем тұғын ағыттан табары күхіл құнан тіптелер әбет. Ол енді бейе оны ағыл тұқтамы деме. Күхіл құнан өксін тұттапты. Оны тұт Ол бұқтыр балыр, де? Ол бұқтыр, бұл бұқтыр емет ұспыт, сұйттан, телебі сұйттан, оның теге біт. Бұл арастаны ғордан, жақ кем қайда атығынан білген. Оңыр бұл, ол атақ, атаба атата.
بار بولا شوت كجينا
خاسکالر بو خلو برابر مانند که هدیه بیهی بو. جرا. بو مانند چیله اخ بدهید. بو مانند انرگل بختابانو کلیه بتو ن مانند مبوب تر رو چکتر بود. من رو چکت نسیه دمید هرگال هرگال نبودینن هرگال نیکه بود. اتن بو لخان ولم تر رو ولن کتتا. امید برای نکتر که بو تر ات بالیره کرکتارم کتتا. بو ارتو ولم ولرر امی بیگم بیگم چیتی هلی رو ولم. امی توی تغلخ امی بو کرگنا اوشوتا لیتا، ماتیماتیک اوشوتا لیتا، بیلیت جمله تو عربوتا. بهتی استنیا، نره اوسکس. من چه بارتا با گلرم بارتا میه بهتا عروانه سیمن تان نرشد. نه حالا چرا که این کاستیم نرده؟ آتا بکره که اوشوتا ل ماتیماتیک اوشوتا ل. آها. آنو بوده تابعاتی نمیه. ایت تابعات نمیه که دست به دست بهه دنیت کرگنا. آنو چهار انچک تر دخ پلر بود تو؟ بولم بخلا. چهار انچک تر بود. آن تن بخارت سلرگ کی دخ؟ بو من بسته که بیم. Вот где-то лах, вот без лаха, это только лять, вот мне просто по региональной экономии покрыто турардах, он рад, он на тюсь показывал. По уголам, когда фотосессия, она говорит, вот об обране, он там на бараде пара. Ола та, мана там аска пара? Мана там аска пара. А так, хамбир коспитура, я им тогда дами, мана там на бутам. Бу, эти улахан, кэс, бу, корона катет турар. Илли раха, айн, кэтта, вот мана джакускайга, он на тух пол, кэй бутати. Эти гран-при. Хайн 9 августа Ағияқсан народы байынтар болар. Хайн айы болар, онына күтті өті. Оны көйіла үрдік? Оны көйіла өті өтінал бұдады. Үрдік атын хүкті. Үшікті. Жа, онына бұстапқа өттемігер. Бұл бігі декарған табағыт, декарған дейін конкурстарға күтті талап бұд, бастан ұрынарға көйбіп бұд, онтон. Республиканская конкурская кытынча төрді лаға кәлемі кіттам бүдеме қиылақ болып бұд. Онды кытынча бесі лаға мен тек әрген көзіл ден конкурска қиымын. Качыбай, семья, мира ден конкурска кытта деп, оны қиылып бүдеме бастығы. Местен ұламын тұрау деді. Оғылар бұнан. Бұ келгенім әлен Николай үші түппес сұл біреге дейдәвіт, үші түрді бес сұл таваттауыт қиылыр. Ата ұстық тұқылы бұра тұқтиханығын бәйін ханағар. Хин кихи уйранеган, хин антон бастан бегем токун кыкнан хаям бардакна хин ишуге хин овалар уйретербин антон хаяман билген антон стадам хир кыргыттар мен көптөн өксүлөр өтө качбой семья конкурстарга кыттаталатылар. Ата булы бу кыра болу меме илдер ажыл кайбыттар республикас кайга семья года келенде. Аха. Кыттыбыттар. Онда мен кыйын турур дактыр. تو بکسه آلاک بکارت سکلر بطوراللر، بوهاین دلاران بچه تهرجلر بتو نتیتی تست بدن تهرجهای نیم دید، هاین بیرون بیم اگه، اول اتی جیل بطوراللر، این نبود من نبرد تا ون نت چکه هر جهت. آلا دستل تو خرطون تیری میتره، برتناتون قصبی دی خردیدن، همیر عمرای جربلو خدی. قصبی دی خردیدن کن تو رتر عمران دیار ناد بتاعه. بیدیم که هنده ده رازی نله بتو هیچ پنهان بتاتی پنهان برا بت. ات تو چون رسمی دی بود تو که سکه هر بتن بیاره بیه گلگلخ آنر ول بیه تو که بتو خوب راین هر هر هیچ بیر ای بولا بت بسیدر انتن اوجه یونیت انتن اوجه هاگلان هنده بوی که یه بیستیو توی بوه بوماران انرژیان که هن کلمه تو هر بتر کلمه تو آنمیا یکو دلار دیم اصلا داشت که هم که هنگ کسب دال نرن بیا نوشه که هنگ کسب دار که هد جلر آنر گاه بو بیت تاستی که که هم بی ایم دون نکته های اون کسب دال کلی کنی کره روی بی تو نبیت که هنی ولا کن تر تر کس تا کس اون ولی دوبار کمان نرگر تابعم که روون تابعن افتیگین آتچ ایرو تور باد نرژیم بده آن تو بدن کت آن نت پول لگدی آتا آن نه یه بیت توبسان الله پنج هخ بد توبسان اری آتا اوست تو اری دچپ چه تگدی بیم کت چه تگدی اری دنگ کوکر تو نه آتا نل تابانه مینن که هن اول هان خیال بکن بیلگن آتا بران техника, это было буранным дождевым. Да, бо трет культура, когда не кунь бюнгянга дире тута, тон колонетен колоняга бире хитеркет алускерах сибиллер. Ага, да у лага дире урдуктун урдуксидиилер багра он Прасковья Карповна, он это крючлер бидин, бо быстапка сибидда нрекади. Ага, бо быстапка. Сахапсы малоктардор, бо келенер ханг харкла ханжилнан баргатын сурактенага делибин, он на бо бола турар быстапка бун келенг. Көлен көрін сәрген барығы дыңырабын.
Ага, дәу быстапка, Дәкуске коракка, Ярославская атнан түмәлге, 91-15 күнігер дейрі Джон Серге күрейтігер тұруға дей. Кәрін көрін Серген, оннатын бүгінгі манан тағары өттіміктенер, Прасковия Карповнаға сөйбейді мақталпын тірердевін, анығыз берілерге көрсеққа дейрі. Көрсеққа дейрі.